APHL sia songja ke the bahini tum lam the ka cheton te ang the ka da chataya lo mata ke klang am ka chelong under 13 apen under 20 football tournament ang dung kiti ke pathupon District Disaster Management Authority of Karbi Anglong atumpen patirpipon si awareness asai kerengpon Socheng hawaralong PMAY jahem soke patang serak japan kaceng vaipon. APHL si alam jai sarpo angtong ingti kathar lapen APHL si tiripia songjak kursing timong latum bahini yang bong lam the kaceton te ang thek rat ang no keklang. Kursing timong puamen ke kedam tang apor penta kai kita lam the kacedan isailong keklang dong amen lo. Mantune ke karbi lo charlia song songja tumpen mantune ke hamphang song songja tumpen mantune ke long lelam kia long mantune ke pherang kia tumpen laswa jok kursing timong aphan social media chatayalong Mr. Screenshot riho pohai hui penta ka chelong banglo nona phoi talan ki klang lilo nona phoi ke APHLC asongja angbong alam nona phoi ke APHLC alam jai sarpo angtong inti ka thar penalam Kupi alamma malong news ke lang arada pan than theprang kursing timong ame thang Facebook profile along ke paklang alam lang eksena Charchim prisegalong CEM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Chenglok RSS BJP aphan re-election hut ke parem dia pan bang di kep sosia pran kedam anok ya tumpen hirjume cho hang tekang no lapen ai hirjume long back puke ning thelo lahelo kursing timong Facebook along ke to alam the laso phijong pen alam thama ke klang no alam ke Prenify Crate Troxy army alamo kedam tang Prenify Crate Troxy surihinira pho aningkan karbia khela pen bimasa kheyang bong ron thama dosi charchim prisegalong bang prikep so se apap apun kawe akar biatum acham damnang laso army ke kaike ta charchim prisegalong kachikimota pedopon verlo lason si pinning Prenify Crate Troxy arnita charchim prisegalong kachikimo pedopon Laso amelong Karbi Anglong Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Rong Hang Ten Chenglong MLA PM MSC Tiongdong Hamphang Asong Rong Asaratum Congress APHL Sia Song Atum Anta Kachikimo Jai Megalong Chetong Dunlo Labangso Jai Megalong APHL Sia Song Jak Kursing Timungta Chetong Dunlo Chetong Dun Dedapi Halada Kachenep Amohor Pen Pen Facebook along BJP RSS atum phan ke parem jilapen re-election ke padu thujia phan labang pli kep so se apran ke dama tumalong hirjume chohanglo pusit toklo laso jok hur nang chodurlo la charchim prisegalong acham ke dama tum phan ka chikimo jai mekpen ke rat charialam wanang ne labang so ka chikimo along ke komarne phan parem nangji pahai nangji polam the paklang nang ne pusi ong dung atum lam the paklang pon lason si kursing timong ke paklang alo mat APHL si alam jai sarpo amata lamboy tidun theblo kachikimo mohorpen re-election anparta kerem ke hayalam tangbui ke pater chotno lake chelon le kachikimo along e along ke karli tanga tumaphan aning ke tang sam ahir dumisi hangti te kanangji abi pen ahiru abong pen amarthu lasom si antong inti kathar ahir pen kursing timong aphan lamboy tidun news desk report Malong News Nijang Karbi Anglong Amri Sport Association hinpen patirpi ponsi under 13 pen under 20 football tournament am kachi pathu klamalong angdung kiti pathupon bangsolong alhi sarpoman pen Fidelis Phangcho pen Chenglok SGP Prodip Kro CDC amei pu Dilip Singh Hansela pen rong saratum chetongdon lason tak thaksi ulukunchi karate academy pen national level along medal kachi palong dura tuma phantame karcho pirepon angdung kiti ke pathupon along under 13 Rainbow FC pen clear thang FC ang bong chepate pon Laswalong tiebreaker pen clear thang FC atum che pahay pon halapu under 20 sitame Rainbow FC langlong kula pen St Paul amka chiang bong pathu pon si St Paul FC atum gol thom thapon si che pahay pon labangso tournament along Don Bosco Higher Secondary School Scout and Guide atum volunteer mate sengmera bangasai kecheng pen ki jodan alang litum ke claim ka che padu dun pe gajok Amri Sport Association hin pen kurbang tu pajer pon bothalang so pen khorsing teron report Malong News
Prenify Krener Kebarni, Prek Jama Demalong, awareness campaign through street play commemorate the International Day for Disaster Risk Reduction 2022, IDDRR asai dengpon. Bangso awareness asai ke dengpon nangkok laki, arve ke jang sining kang dermate sining ami lapen, lang ketia hut koson si kaceri dunang jimapu hai huya putaksi lamar janpen praklangpon. Ateke pinang anatum sining ami kero pen apran ke dam lapen, lang ke jang pen apran ke dam nang dolo. Lasti rada tum isi klardak pen kosom si kacere dunang jima kopi kosom si lapusona por hut ke klem ponang jima pua putak penang an pacini pon som si Balipothar weekly market Hanjalangso weekly market Sukhamjan weekly market Longnit weekly market Taralangso Richo Aklam Dikrang Solapen Dipu Theswajur weekly market Lamding road along Hai Hui along stame bangsa sadeng pon Maluti rong pipi Rajiv Kro Dilip Belapen Mohendro Terona tumsi bangso lamkan along Ceparjan pon si kacere meg nang jia puthagara dapan paklang pon. Bangso jai megalong Anon Singh Magistrate Bogajan Sub Division Larsika Tisopi Field Officer Disaster Management Difu Revenue Circle apen Bijoy Tisop Field Officer Disaster Management Silunijan Revenue Circle atum cetongdun. Hanjalong sopen Rajib Sarong report Malong News. Abi kita ulang tinggi tu nak lagi. Kita lang tinggi cijun bang, ada cijun mana? Ada lah, ada kau tinggi piang lah. Cijun tu orang tu ada. Hampa tinggi, ada sini kan ter. Yang diceri naik sini kan ter. Sini ni diceri naik mata baca anam si. Waktu lagi tinggi halal pun mati. Ah, somar, nun he, kita si. Ton jam haja kau ambil dulu. Lang telang tinggi tu somar ada telang pun demo. Kami tunggu lo, Arjuna. Ang kita ulang tinggi tu ni, sini nanda, sini yang menang roh le tinggi tu. Sini lo, jo nak tengok lo boy. Soceng hawaralong non puta PMAYJM soke patang pon pedopeklang. Lasi Chingthong ITDP Block Conference Hall along PMAYJM soke patang pon sirak Japan. MSC Hepsing Rong Parlapen BLCC members kedoan atom chingrum si chingwaipon Bangso Amelong Socheng Constituency IMSC Hepsing Rong Par Hamran Municipal Board Vice Chairman Lahore Singh Kro Socheng BDC Chairman Joy Singh Kro BLCC Chairman Basateron Pritom Rong Pilapen Chingthong ITDP Block BDO Itali Kathar Pilapen kethe geding atom chetong don si mesen pen pichonpon Hamran pen Rustoming ti report Malong News. Pinia hokpet bang pinidak nitum cetong rapet BLCC chairman Basateron kahai lapen VDC chairman Joy Singh Kro kahai lapen dak cetong rapet jo morcha penan cetong dun pritom rong pia kahai lapen dak Hamran Municipal Board Vice Chairman Joy Singh Kro kahai hok lo pini ni tum bang ke damtang lapen non ke bang jilang letum dak blok pen mate rong rup pan hemso pendang lok dak video pension penoi ma or es pension pena hal hoya pathak isi pen isi kapicun pia pathak se chengwai pon lo lasi nan pini penap tong se kot pena bang nili dak nili homosi lo so cheng homosi long kadu we hum pharoi sira hum sirkep an hem so dolo kacha house lasi lasi mangso kiduk kelak atau hansi ki pipon lo halaso ki pipon teng pen la pen kelong naing la pen arona teng nilitum kikim pipon ni kerang pipon ya fansi pinidak nilitum kadu we nilidak homosti long pen long tina local committee ma pia polling station pen BLCC member bang lo alang nitum pen chingki jithan pon lo la pen la so cheklo ki jodang bong sin nitum la bang hom pharu sia hem bang ke bitti level made la bim levelan bang patang pipon po la lo hok pet bang nilitum karbyang long ning ke chethanai mate ning ching sam nai made akhaklong ituma leader lon kai Dr. Tudam Hangsar ning kimi pen na pen nga Japon pen dak ni tumta Chinthong block along BLCC chairman kai Basateron phasinang PP pon lo la pen VDC chairman Joy Singh Kro kai phasinang PP pon lo la pen dak nilituma team long so chenga dang atok no long an so se ke dukilak arada phan paching thur bani pu ka duk ave BLCC member bang thongkara sirkep an nang people lo la sila so teng mesi pini tum dak meeting chehang si chingki chethan palo ja to no lo andame anso se ke sung ke boy phan ke rab dunia phasi pini pen bar po bang si